БисмиллахӀиррахьманиррахьим. Тахана 21-чу дийнахь хӀокху кхолламан беттан, хӀокху нохчийн меттан институтехь Ӏилман кхеташонан, оьрсийн маттахь учёный совет, цуьнан заседание яра. Цигахь оха дийцина долу хаттарш, дийца лерина долу хаттарш, уьш хӀокху институтехь дӀадаьлла долчу 2024-чу шарахь бина болх, цунах йолу отчёт, цуьнан жамӀ, тӀаккха хӀокху керла долчу шарахь дан дезаш дерг, и тӀечӀагӀдар, и план хӀоттаяр, и болх бар, отделаш, лаборатореш институтехь йолуш йолу, цара шаьш бинчу балхах жоп луш, шаьш динарг, дан делларг, нагахь санна кӀелдисина хӀума делахь, цунах цара ала декхар дара, делахь Дала мукъ лахь шадерг дина ду, чекхдаьлла а ду, дан дезаш дерг, шадерг дан дезачул а сов тӀех кхочушдеш, иштта бина болх бу кхузахь. Кхузахь йолуш йолу лаборатореш, отделаш, Яндекс, масала, шайн болх кхочушбаьккхина, Москва Яндекс шаьш дила езаш йолу программа дӀа а елла, и мотт, нохчийн мотт хӀинца оцу Яндекс программи чохь цара чубоккхуш бу, Москвахь бу, цара къобал а бина, тӀелаьцна а бу вай бина болу болх. ТӀаккха оцу тайпана нохчийн филологи отдел, цу чохь беш болу болх, Ӏаламат дукха болх бу цигахь беш берг, а тохка оцу отдел чохь нохчийн меттан 10-чу, 11-чу класс учебникаш кхочушйина, цул сов 10-чу, 11-чу класса нохчийн литература учебникаш хӀиттийна ю, уьш Москвахь дӀаелла, арахеца кечъеш, цара магийра аьлла, и хаттар цаьрца къасто дезаш дӀаелла лаьтташ ю. Оцу тайпана болх, цул сов и дошамаш тайп-тайпана шиъ дошам тохка чекхъяьккхина оцу отделехула вай министерстве дӀаелла ю, цара арахоьцур ю аьлла, цаьргахь лаьтташ уьш ю. ТӀаккха важа отдел а, Шертбехк отдел а ю, шайна тӀедиллина долу декхар олимпиадашна кечам бар а, тайп-тайпанчу конкурсашна кечам бар а, и нохчийн меттан говзанча бохучу къовсаман, цунна хӀитто дезаш долу тӀедахкарш кхочушдеш, массо а агӀор шайн болх кхочушбеш а, болуш берг тӀех кхочушбина хьайогӀуш, иза а ю и отдел. ТӀаккха цул сов мониторинг олу кхузахь оцу ишколехь лаьтташ долу хьал толлуш, тайп-тайпанчу классашкахь, ишколашкахь, районашкахь, и болх беш цигахула вайн институт белхалой хӀинца а лелаш бу, цигахь долу хьал довзуьйтуш, и тодар некъаш лаха атта дара бохуш, и ду вай цигахь Ӏалашоне лаьцна лелош дерг. Магомедшарипова Фатеми отдел ю, цуьнан а, оцу отделехь вай беш болу болх, вай йозанца, кехатца яздина, кехат тӀехь яздина йолу ерриге а нохчийн меттан а, нохчийн литература учебникаш, Ӏаматаш олу вай царах, уьш а оцу электронный ресурсе а яьхна, уьш миччахь хӀокху дуьнен тӀехь стаг вехаш Ӏаш велахь а, и нохчийн мотт Ӏамо, талла а, цу тӀехь дерг хӀун хьал ду, учебник, шен-шен класс программа Ӏамо и лууш велахь, и дан цуьнан аьтто хилийта бохуш, беш бу цара болх. Кхушара цара нохчийн меттан хьалхарчуй, 11-чуй классе учебникаш ерриге оцу чуй, оцу программе интернет чу яьхна ю. Уьш цул совнах хӀинца уьш чу яьхна а ца Ӏаш, хӀара дӀагайта лаьа суна, хӀара материалаш хьалхачу а, шолгӀачу а классна зорба а тоьхна, арахецна а ю хӀара ишколехь волчу хьехархочунна, дешархочунна Ӏаламат пайда хир болуш. ХӀара хӀорш ара шина классана арайевлла, йисанчу массо а исс классна, 11-гӀа класс юкъа лоцуш, уьш арайогӀуш ю, ара а йогӀуш, ара яьлла-яьлла типографера, издательствера кхуза хьакхочуш, хӀинца и шиъ чекхъяьлла, кхин шиъ кеста хьаян езаш ю вайн, цул тӀаьхьа ерш важерш а дӀалур йолуш ю вай зорба тоха. И болх цара беш бу, Ӏаламат говза болх бу, дика болх бу, хьехархошна къаьсттина оцу юьхьанцара классашкахь болх беш болчарна доккха накъосталла хир долуш, берашна тӀелаца тамехь долуш хӀиттийна хаттарш а ду, жоп лаха дезаш, церан ойла ян езаш, иштта тӀедахкарш а ду. Цундела оцунах Дала мукъ лахь дика пайда бер бу аьлла хета вайна. Кхин вай хӀокху дӀахьош кхечу тайпана белхаш бу нохчийн меттан хьехархойн говзалла лакхаяккхар. отдел, цу чохь ишколера хьехархой, тайп-тайпана категориш. Уьш хьа а балабой, хӀокху нохчийн маттахь лаьтташ долу хьал тайп-тайпана хьехарца, методикица доьзнарг а, нохчийн меттан чулацамца, программица доьзнарг а, книжкашца, учебникашца, Ӏаматашца доьзнарг а, шадерг и толлуш, шайна тӀедиллина декхарш цара кхочушдина. ХӀинца кхечу тайпана аьлча, хӀокху чохь хӀара-важа аьлла, кхин цхьа кӀелдуьсуш Дала мукъалахь цхьа хӀума дац, болх дӀабоьдуш бу. ТӀаккха и краеведение, мохк талларан отдел аьлла и ю вайн, цу юкъахь истори а ю, цу юкъахь этнографи а ю, цу юкъахь топоними а ю, кхидерг а ду оцу тӀе. Мохк массо а агӀор таллар, и ду цигахь коьртаниг. И болх дӀабоьдуш бу, хӀинца а масех дешар пособи яздина, дозанал арахьа Ӏаш болу вайн мухӀажарш 90-чу бӀешарахь кхузара дӀабахана болу, Иракъехь, Сирияхь, Иорданехь, Турцехь, оцу мехкашкахь Ӏаш болу, вайна генахь Ӏаш болу вайн нохчий, церан хьал а, церан дахар хьелаш а, цара дӀабахарца дуьйна хӀетахь хӀокху замане тӀекхаччалц лелийнарг а, и цунах яздина масех книжка а ю вайн кхузахь кечйина арайолуш ю, и отдел Ӏаламат дика болх беш, говзалла а йолуш лаккхара шиъ профессор волуш оцу отдел чохь, иштта хьайогӀуш и отдел ю. Юккъерчу барамехь аьлча, вайна тӀедиллина декхар дерриге а вай кхочушдина, тӀех кхочушдина, совдина вай, Дала мукъалахь, массо а шарахь дан а ду вай, и дийр ду-кх вай. ХӀунда аьлча болх бохург Ӏедало, пачхьалкхо, министро, министерство вайна тӀедиллина хьал ду иза, нохчийн меттан институт ю аьлла цӀе йолуш ю. ТӀаккха вайх теш лаьтташ долу хьал вай цхьана а тайпана ледар дита йиш яц, цундела оцу тайпана и болх вай кхета, цунах вай институтехь болуш болу берриге белхалой оцу декхарх кхеташ бу, цундела и болх дӀахьош бу-кх вай. Кхин цхьа хӀума ду вай ала дезаш аьлча, нахана хаийта лууш ду-кх вайна иза. ХӀокху шарахь гӀура бетта, декабрь бетта, 9-чохь, 13-чохь Москвахь йоккха евразийский, хьалхара евразийский конгресс аьлла, и конгресс яра, иза вуно чӀогӀа кечйина яра, 46 пачхьалкх дакъа лоцуш йолуш, Ӏаламат яккхий делегацеш йолуш. Вайн коьртера Ӏедал мехкда, вайн Госдумехь волу депутат Адам Султанович Делимханов, вайн академин президент волу Джамбулат Вахидович Умаров, уьш цигахь болуш, иштта и конгресс дӀаяхара, тӀаккха цул сов языковая политика, меттанийн политика аьлла, форум яра дӀайоьдуш. Иза юккъа ФАДН, Федеральное агентство по делам национальностей олуш, цара кхочушйина яра иза, амма цигахь хӀокху дуьненна тӀехь меттанийн декъехь дӀакхайкхийна долу 10 шо дӀадахьар оргкомитет яра цига заседани, цига а вайга кхайкха а кхайкхина, оцу комитетехь заседанехь ладоьгӀуш со а Ӏийна, дакъа а лаьцна ас цаьрца цигахь Москвахь. Цигахь тохка лурчу бина болчу белхийн жамӀ деш, Ӏилман белхан жамӀ деш, вай оцу конкурсе дӀаелла вешан цхьа проект яра иза, нохчийн меттан нийса яздар йоккха дошам аьлла, яра вай цига дӀаелла йолу. Оцо вай пачхьалкхехь уггар тоьлла Ӏилман проект аьлла, хӀокху 495 балха юкъахь тоьлла хьалхара меттиг яьккхина, цунна вайна делла диплом ду вай цигара хьадеана, иза а суна хӀинца нохчийн меттан институтана аьлла ца Ӏаш, дина вайн къомана а, республикина а боккха кхиам хета суна иза, йохкам хета суна и, Дала мукъалахь. Оцу декъехь и дошам хӀоттийна болу вайн белхалой, вайн Ӏилманчаш Ӏаламат корматалла лакхара йолуш, говзалла, хьекъал, кхетам, Ӏилма долуш нах бу, цундела вай оцу декъехь хьалхадевлла, Дала мукъалахь, кхидӀа а вай бан безаш болу болх вай кхочушбийр бу. И вай институтехь бина болчу белхан отчёт Ӏилман кхеташоно тӀе а чӀагӀйина вайн тахана, кхидӀа вай дан дезаш дерг а, иза а билгалдаьккхича, иза а къобалдина-кх вай. И болх Дала мукъалахь вай дӀахьур бу, Дела реза хуьлуш.